Banexhala, bayazi into eqhubekayo. Kwaye ndithanda uba ndibengandilixoka ukubona nje. Enombom, ndithi sapha mani. Sapha. Hayi suka, ina. Qonda uba uyayazi le nto yenzayo. Qomba ndiyayazi. Ndiyayazi. Ndikhusela isidima sale family. Ndatsho ndalapha. Mami, Tata. Indaba zimbi. Intoni? Next week ingathi kuzawubakho istrike pha emsebenzini. Intoni, tata? Yiva ndikuxelele. Kodwa ke mhlawumbi singanyuselwa imali. Heyi tata, uba inawunyuswa ngaphandle kweli khaya, ngeke sibe nayo imali yokuthenga ukutya. Sukuxhala. Izinto zawusombululeka kakuhle. Heyi, ungabhetele tata. Phaka mami. Tata kaloku ungalibali. Intoni? Uthe ngokuhlwa nje uzawuhambela entabeni. Ntabeni. Uphi uZuziwe? Ukwaduma kaloku tata. Phaka mamiya. Phaka. Mama, anayo intwana yerayisi? Tyhini, molo tata. Molo molokazana. Tyhini, yazi umzukulwana wakho kubethetha ngayo namhlanje, nobekukhumbula. Inene. Ndimkhumbula ngoku baba. Nkosi mama. Nombongo. Ma. Mamela basana. Nceda uxela uZuziwe ukuba makabuye ngoku azokutya. Sesizophaka ngoku. Hayi mama, uZuziwe akakho kuthi. Intoni? Hey, ebethe uyakubo nje tata. Hayi, Zuziwe. Awuye esibhedlele. Eneposi ndini nominqwelo. Ngoba iindaba zakho. Ho, unomakazi wegodlwana. Uyazi phofu into yoba bekhe walala naye? Suqoka. Akekho umntu ongayaziyo loo nto ndikuxelele. Uzibizela ingxaki yezo nto leyo? Ngovalela umlomo wakho. Hayi ke, yiya uyozibuzela kuye ubhuqa. Qinisekile uyakubeka emkhondweni. Ha, uba uyakuthanda. Andingenayo ke leyo uthi mandiyenze. Makaziwe nobhuqa ngondaba mlonyeni. Wesiparafiti le nto ivisa abantu inye yile kokuba ayingomthembu engelohlubi. Andibathi yini ubangela. Anyway, ndiza kubona ngoku. Right. Hambe kahle ne? Yeah. Yeah. Matshintsha! Hey, ngu-Elasi lona, rasta. Sasa Matshintsha! Buyani man! Alright, Buka. Ndihlabile le rubbish. Hathi ndibone. Ungeke kwagqirha. Lapha wena. Ufunani apha? Tata uNgoma, bendicela nje ubone ubhuqa tata. Hamba apha. Inokuba nguZuziwe. Oh. Leli hulazana elifaka unyana am enkathazweni. Wena ungubani? Ndingumakaziwe itshomenyana wakho. Hey! Myeke! Myeke! Menza ntoni? Thatha intombi yakho langa. Uyibophelele esinqeni. Iyeka ubutyhuntuza apha esitratweni. Jonga apha. Le nto ufuna uyenza yelidabi ayizokwenzeka, uyandiva? Kwaye bukwaphinda ukuphatha lo mntana, uyandibona into endibhinqa ngayo. Masihambe wena. Xolo sibani. Masihambe. Banintsi asebemphethe mahala. Yintoni bayipaka apha? Le mna funa ndiyibeke apha. Uthini lahile? Sibale khama kancinci, ndiyeka sibale. Ndiyeka sibale. Siyensile le nto. Le nto kaNgoma. Uthe bulibele ngokungalamini ubeyipha kwasidenge ezilalini. Usibali lo wakho ngomba qholo kubusondela kuye zange umenze nto. Utheni wenziwa kuguga kokanye ingqondo le yakushiya? Kwakungoko. He, uzakwenzakala wena. Yaphinde iphinde. Usini uNgoma? Yabona madoda, kwabe kuya ngokunokwam. Mna ndifuna lo mcimbi ugqitywe wonke ngoku. Oh, hayi wena. Nathi xa sisonke sifuna kube njalo. Kwaye ke ndizimisele ukuxolela nabani na. Ze yonke enye into ndiphose kwelokulibala bantwana benkosi yam endikhonzayo. Ya, kuzokuhlukana nobomi bam. Masenje nje izinkabi zakowethu. Masivane ngale miba mibini yokugqibela. Akunjalo Sibali? Kunjalo kanye Sibali. Njalo Sibali. Siwe Sibali. Dada, andiyazi ukuba into likhathaza abantu xa ubhuqa efuna kuba nozuziwe. Uyayazi uba yintoni na? Notiza mntanam, ubhuqa uyayazi into yokuba uyawugxothwa ngutatakhe uba kabuyeka obubhanxa benzayo nozuziwe. Kodwa kubhetele athandane nozuziwe kunomakaziwe. Wonke umntu uyamazi umakazi uba uziphethe njani. Notiza, yiyeke le nto. Ubhuqa eselapha kula masango uzawuphulaphula kuthi. Bayathandana nje tata. Bayathanda. Hey, wazi ntoni ngothando? Khawuyeke uthetha ububhanxa bobuntwana bakho. Hamba uyokwenza umsebenzi wakho wesikolo. Kodwa i-unfair le nto tata. Ubhuqa umbrother wam. Uzuziwe itshomi yam ngenxa yobudenge bento yabantu abanokuthandana. Ndithamba. Utheni lo mntana? Ububhuqa yena kakade. Ukugqiba kwam ukufaka iplastara esibhedlele, ndiye ekhaya, ndasuka ndaza apha. Oh. Sayina apha ke. Qala uyifundele uba yiyona le buyithetha, usayine phaa ezantsi. Udiliza yena uya kwesimnyama. Ukubandakanyeka kwakhe kolu dabi usaze ke atsale kwesimnyama isisele. Uqinisekile ayifuni ilift egodukayo? Hayi, enkosi Elias tsagoduka ngeenyawo. Yandinceda ukubaleka. Okay. Ndisanda kuthetha nala senior officer uba mayiphushe la application yakho uzothathwa. Yabona ke Elias, that's great. That's great. Kodwa izathiwani la report kamantyi? No, mantyi naye sawuthetha naye. Noko akayondoda erhabaxa le. But Buqa, do me a favor. Stay out of trouble. Akho nto bheka. Oh, hayi ke. Ngoku ntombi yam. Udiliza uthi unento yokwenza nokuhlaselwa kwamapolisa nobhuqa. Andintoni le nto ithethayo. Usapho lwam alukho nobakho kule ngingqi. Akunjalo mhlekazi. Xa bengekho kwalapha uphi? Kwalapha. Hayi, bakhe ndiyotshixa phaa endlini. Qhubeka ntoni apha? Buqa baby. Ndiye ke wena. Wenza ntoni? Ufunani kwaba bantu? Jonga apha uvale umlomo wakho, umakazi wetshomi yethu. Oh. Umgibe lo ndifaka kuwo ne? Ungakule undixela uba khange uyenjoy. Enye into ke lover boy, uzuziwe ebephayana kowenu. Kuba ke mna ndimxelele uba uyathandana nomakaziwe. Oh, ndiyayibona le nto niyenzayo. Ndifuna uhlabekisa uzuziwe ne? Njalo ngona uyibonayo. Enye into ke sana, funeka usebenzise ithuba lakho xa unalo. Hamba uyofuna uzuziwe. Hamba nje ayomthembu. Saba. Oh, tata, ikhona into. Uzuziwe akathethi nam. Kayohlala naye kumzuzwana mna. He tata, andazi kodwa. Nceda molekazi. Tata. Ha? Andithi senegqibela nontabeni. Ah, kugqityiwe mfo wam, yonke into igqityiwe. Okay. Hayi kwaba bhetele ukuba uzuze uzatsho angene endleleni ngoku. Hey, uyaphi ngubani ethe hamba? Duma. Awuthetha ohlobo nomfazi. Ndakufaka imvubu. Yini le? Tobi. Yabona ke namhlanje mntanam. Utsibe uphungela ngokwakhe. Yinyala besitshiwo nguntombi ebelapha uZuziwe. And bekukubi. Zamnandi wena nezakho iindaba zokuya ebupoliseni. Xa sowucinga zakusitshintsha iingqondo zabantu malunga nawe noZuziwe. Hey, I don't think so ubona nje yazi. Ndlela le bachase ngayo abathembu. Ndiyayazi uba funeka sithini. Kuzawufuneka ndiyombona, ndimbuze uba kutheni angafundi iileta zam nje. Siphinde sithethe nangomtshato. Yho. Oh, sisinompongo. Sefikelele esigqibeni soba nditshate noNtabeni. Suziwe, ndiyavelana nawe. Kuba ndiyayazi indlela omthanda ngayo ubhoqa. Kwaye naye uyakuthanda. Andikwazi ukumgcina umntanam. Uthini? Andinakuvumela umntanam uba afike kulo mhlaba unje ungabi nathando. Ndinomyeni ozawuba nguNtabeni. Zuziwe, uzama undixelela uba ufuna ukhupha isisu? Ayikho nje sisinye into endinoyenza. UNtabeni akangomntwana noko. Uyakwazi ubala. Wayazi ngale nto uyaba nomsindo kakhulu. Futhi andiyazi uba abazali bam bazothini. Zuziwe. Sisi noko incede nto. Ndisexhweleni ngomso. Andawuyenza ke leyo. Uyabona amaxhwele awazi tu ngale nto ifunayo. Ndithini ke sisi uba amathemba aphelile? Jonga ntombi. Ndizawuzama uthetha nabanye, ndibuze. Kodwa kuthiwa ikhona imidwife phaa esibhedlele. Iyawenza lo msebenzi, qhele uwanceda amanye amantombazana. Hayi, ayinawulunga loo nto, ubhuqa angayazi. Ayinawuyazi, Zuziwe. Sisi, ndiyacela ufune omnye umntu. Hayi, ingxaki. Jonge sisi. Lala ngoku uyaqonda. Sawuthetha ngomso. Zuziwe, akho into imbisayo. Yho, igazi, tata. Yintoni, mami? Iza, tata, iza, iza. Yho. Yintoni? Kuqhubeka ntoni? Zuziwe utheni? Uthini umntana? Tata, iza namanzi ashushu ngelapha. Uze kunye naye nedethol phaa phantsi kwesinki. Uthini lo mntana? Tata, hamba torho, hamba. Yho. Umntana wam. Umntana wam. Yintoni sana? Oh, ndiyagula mama. Oh mama. Uyekho mntana. Uyandishiya. Zuziwe. Umithi. Tata, khawubiza i-ambulance nogqirha, khawuleza. Oh mama, ungali torho. Ngumntwana wethu. Undithembise mama. Hayi, sana, andicingi nguwe mna. Ndiyakuthembisa. Ngumntanam nobhuqa. Buqa. Zuziwe, ndiyakuthembisa sana. Kaloku mna ndiyakuthanda. Ungumntwana wam kaloku sisi. Thola sisi. I'm very sorry. Buqa. Zuziwe. Zuziwe. Hayi. Thixo sumthatha Zuziwe. No, Zuziwe. Yiyo loo nto ke bantu bakuthi umphefumlo oselula ubuyela kakhona kumenzi wawo. Yiyo loo nto sicela obakho ubungcwalisa khona kule ndawo ze bathi bonke abangcwele. Amen. Amen. Bafuna ntoni apho tata? Bafunani? Baze kunika imbeko nozuko lokugqibela kuZuziwe njengamntu wonke olapha. Ndikhala nawe nosapho lwakho mphangeli. Siyilibele inkqubo yethu yakudala babantwana ngabethu sonke. Yanga ngasisiphelo sentiyo yethu yesi mphangeli. Sete.